Halo. Ahi tuhikiire aha kyaro eki, haihi tushangire buri nju ekingire, niho tubuganiire Boaz Kyomuhendo omutuura w'ekyaro eki, otumanyise ngu bakama b'amaka bakahunga kare ahabw'okutiina abaheekyera. Kunu nitwijayo omu mushana tutiinireyo, bwamara kuza kwira nka shaaha ikumineibiri, ikuminemwe, tuza kurara Kasaho. Tweyongyera omu rindi senta turara haihi na pooriisi ahakuba yo hariyo akarinzi kakye niho turikureba ngu nitubaasa kurara obusheeshe. Itwe mbwenu ekirimu nikiturekyeza munonga munonga ni ba rebels ohuriire? Hati abo ba rebels hariho abariku haine abarikuba nibatambura nk'omu ihamba oku bababonaho hati baija bakyatugambira naitwe tugira obwoba. Hati eshaaha nk'eziri nk'omu bwire bwa shaaha ikumineibiri, kuminemwe aho tutandika tubikoma tugyenda nkahe abamwe nibaza Kasaba abataine maani haine abarikuza kwesheka nk'omu bibira. Banyama bukyasheesha tushuba turugaho tuza omu maka gaitu tuteeka, zikyaba nizihika shaaha zingahi tushuba tushuba tugyenda. Embeera egi niyo egyemesereize bakuru b'eby'okwerinda hamwe n'abeebembezi ba disiturikiti ya Kyenjojo okwimukiramu bakaza omu kicweka eki kureeba embeera oku eri. Ekyaro kya Aswa nikitaana n'ebibira bibiri bya gavumenti ekya Kagorora Forest hamwe n'ekya Muhangi Forest. Just abaana baagarukayo kutaha baashangaho abashaija bashatu basitami. Abaana baatiina kubahika baashanga barikureesa. Bo bakashanga barikureesa kwonka tibamanya bakaba nibareesa ki. Amazima gari ngu titukayahukanisa omushazi w'embaaho n'omuheesere. Ahakuba boona nibiija nibashopinga muno ebintu, haaba ni buhunga, haaba ni deeyi y'omwonyo, baine obugeyo bw'omwebazo. Harimu abarayetamu ngu n'abarimi, harimu abarayetamu ngu n'abamanda n'abashera embaaho, so hati aho omutaka n'omwebembezi taine kuku yobaasa kwahukanganiza omuheekyera n'oha rundi omuntu mubi n'oha. Bwanyima y'abakuru aba kuhurira omuranga gw'abatuura, babandize baaruga omu rukiiko baayihamu edakiika itaano nikwo kugaruka beebembeirwe omuhwezi wa rdc wa disiturikiti ya Kyenjojo bakahuumuriza abatuura ngu bagarukye omu maka gaabo baaza kubaha obukuumi. Titusobora kwikiriza omunya-Uganda weena, oba oli mutaito, oba oli mukooto, oba oli mugufu, oba oli muraira, oba oine akada akataito nk'akange, oba oine enkooto nk'egyo, oine kwegondeza mu Uganda. Mugire obuteeka, muhurire mugumire ahi muri, nti eihanga tukiriine omu mikono, tirikaturemire ngu tuze kweta Abanakenya batukwatireho nari Abatanzania batukwatireho, itwe nitukyebaasa. Tikwo? So twine kubagumya, mugume mumanye ngu turiho kandi nitwija kwongyera kubakuuma. We Gilbert Rubeihayo ori chairman w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti ya Kyenjojo ayihiriire aha yaaragiira bakuru b'entebe z'okubanza okuhandiika abantu boona abari omu byaro byabo. Mwanyetegereza? So ekikumanyisa inywe ninywe security ey'okubanza mutukorre security y'amaani muno muno muno. Murorre kimu ngu buli muntu weena, omwana w'emyaka ikumineebiri n'okugya haiguru paka kora ki? Muhandikise. Abakuru aba hoona baihiriire aha baarabura abatuura aba obutagaruka mu bibira ebi ngu ahabw'okuba baaza kutayo ebikwekweto kandi obu baraakwatireyo naija kuba ari omuheekyera. Gashakwa Daniel Bingana.